Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sika a rupat kuarta, ingatom ti imam no dimo kayat a tumayab ti bangabangam. Asino ngata dayta a managdakdakes? Apay nga ingatok ti imak kano? Oh, ngem kasla ti gayyemko a ni Ramon. Ingatom ti imam, kunak! Immayka kadi ditoy gapu iti gunggona a naipatong iti ulomi? Ania kadi ti basolko? Ta apay nga ingatok ti imak, gayyem? Saankan nga agindidiammo. Ammok a dayta ti gagaram. Mapanak dita kabalbalayan, gayyem. Innak ibunannag ti sasao ni Apo. Adda kano ngamin bassit a kapilla dita. Agpayso kadi ti ibagbagam? Ania ti pammaneknekmo a dita kabalbalayan ti papanam? Awisenka, ta umayka met dumngeg. Makitam daytoy a Biblia? Daytoy laeng ti iggemko a pammaneknek, gayyem. Palubosannak, ta agpatuloyak dita kabalbalayan. Agpaysonsa met ti sasawen daydiay a tao. Innakto kitaen ti ibagbagana a kapilla, ngem saanak nga agpadlaw. Amangan no palab-og daytoy. Pumanawak ditoyen. Ni ngata Ramon daydiay. Nakaarem met siguron ti kabaliok. Innak alaen. Ta rugiak manen ti agdaliasat. Asideg siguron ditoy ti kabalbalayan. Agtalnaka, kabalio. Sakayanka, ta mapantan iti turongenta. Nakapanawen ti tao a mangpaltog koma kaniak. Naimbag laengen ta dinak pinaltogan. Agyamanak iti Dios, ta inlisinak iti ima daydiay a tulisan. Ania ti kunam? Nagpakada ti anakta a mapan iti nasulinak a lugar? Wen kano ngarud, lakay. Idiay kano ti kayatna a papan-an. Ay, ket no awan ti kalsada idiay, nagadayo pay. Adda kano met aramatenna a kabalio. Pasaray aginanada iti kabaliona. Ay, imbag a, no di makasalaw iti managdakdakes. Ay, sapay koma a, ta saan. Ay, saan met siguro a baybay-an ti Apo. Ay, wen met ketdi a. Ay, nakalutoka kadin? Ay na, mabisinakon. Wen a, itay pay. Innak ngarud aggao ta mangantan. Ay, pannangan met laengen. Ay, nabannog ken mabisinak pay ketdin. Imbag la ketdin, ta nakaluto a dagus ti nasingpet nga asawak. Dinak man pasablogan. Nana, panawankayo pay, ha? Mapanakon idiay pagadalan. Awan kadi ti damagmo no adda natiliwda kadagiti kakadua ni Ramon, Basang? Awan pay met, Nana. Damagko, ket madama kano ti manhunt. Ay na, ania ngatan? Diak payen makapangpangan ken makaturturog. Nana, pagkalmaenyo koma laeng ti riknayo. Amangan no agsakitkayo. Apay ngay? Apay a kasdiay ti napasamak iti apok? Kailiwko unayen ti apokok. Awan pay la ti maaramidantayo ita, Nana. Mangnamnamatayo laengen nga iti maysa nga aldaw, agpakita ni Ramon. Sapay koma ngarud ta dumteng dayta nga aldaw, Basang. Wen, Nana. O sige, panawankayo pay, ha? Sangpetankayonto manen inton aldaw. Oh, Ramon, apay a saan a mailadawan dayta rupam? Ania kadi ti pampanunotem? Ken kasangsangpetmo kadi? Nagpagnapagnaak laeng. Madlaw nga adda pakariribukam. Mabalin a maammuan? Awan met ketdi. Pampanunotek laeng ti kasasaadtayo ditoy. Saantayon a makasalog idiay patad. Mabalintayo latta ti sumalog. Basta saanka nga agpadlaw. Agmaska, a. Wen met ketdi, a. Ngem, narigat ta adda mangan-anop kadatayo. Saanmo nga ipalubos nga anopendaka. Datayo a ketdi ti manganop kadakuada. No adda makitak a pulis, ha, paltogak a dagus. Ania? Ad-adda a manayonan ti basolmo no kasta ti aramidem. Nay, ania kadi ti pakariribukam? Sumagmamano nga aldawen a napan ti anakta iti nasulinek a lugar. Ay, kumusta ngata met idiayen? Saanka kadi nga aglidliday? Inanusam a naisina kadata ti anakta iti las-ud ti 8 a tawen. Sagpaminsan pay nga agawid idi. Ita pay ta aldaw laeng ti naglabas. Ay, diperensia iti adda idiay seminary. Awan ti dakes a tao idiay. Ngem iti napananna ita, ay, dita ammo ti kasasaadna. Sabagay, ngem saanka kadi nga agdandanag? Awan maitulong ti panagdandanagmo. Ay, saanko ngarud a maikkat ti panagdanagko. Nangruna ket awan a pulos ti am-ammona idiay. Addanto maam-ammona idiay. Dumlawak man ken ni Ramon. Kasla adda pakariribukanna la unay. Pasarayagsenna. Inton kuan, tumakder sa agtugaw. Dinamagko itayen, boss. Kunana a masikuran kano, ta saantayo a makasalog idiay patad. Dayta kadi laeng. Ania koma no saantayo a makasalog? Agbiagtayo latta met ditoy kabambantayan. Dinan sa ammo ti agbiag ditoy kabambantayan. Kayatnan sa ti agsebba idiay patad. Awisenyo ketdi, ta inkayo manen mangagab iti partientayo. Ay sus, delikado, boss. Napudot pay laeng ti linteg kadatayo. Madama kano ti manhuntda kadatayo. Oh, sinalbag dagita a pannakabagi ti linteg. Kasano koma a makasang-atda ditoy kabambantayan? Ket nagdadakkel met ti buksitda, ha? Dida la ketdi maanusan ti sumang-at ditoy, boss. Adayotayo iti patad. Nasamek pay ti kabakiran. Kakadua, agsaganakayo, ta intayo manen agagab iti partientayo. Boss, saan kadi a delikado? Ita man pay, John? Apay, pimmintaska kadin, ta kasla mabutengka metten? Ni boss met, ania pimmintas? Nataer kunam a. Maymayat a denggen. Nataer no naalibtak. Ngem no mabuteng, nataer kunam kadi pay? Napintas a, ta nalap-it. Kunkunak laeng met daydiay. Sika met, boss. Iti aniaman nga oras, nakasaganaak. Awan ti kabutengko. Kasta ti nataer. Adda met armastayo a panglabantayo kadagiti kabusor, ken adda sakatayo a tumaray. Sabagay met ketdi a, boss. Oh, Ramon, agsaganaka, ta adda pagnatayo. Ay, agpambarak, ta innak siimen ti padi a napan idiay kabalbalayan. Uy, Ramon, dinak kadi nangngeg, a? Apay a dika sumungbat? Ha? Adda kadi imbagam? Nasakit ngamin ti lapayagko, ta adda simrek itay. Ha? Ken nasakit pay ti ulo ken tianko. Agkakapsutak. Oh, Ramon. Apay a nakatugawka pay laeng dita? Sumalogtayon, ta intayo agagab iti partientayo. Kua, boss. Saanak pay laeng a makaumay ita. Madmadi ngamin ti riknak. Inton maminsan laengen ti isusurotko. Amangan no sika met ti agbalin a balasangtayo ditoy. Ala, agbatika ngarud. Pasensia pay laeng, boss. Madi a talaga ti bagbagik. Ha? Kapoyka. Naammuam laeng a wantedka nga magsakitkan. Ha? Kapoyka a talaga! Simmalogen dagiti kakaduak. Mapanak iti kabalbalayan, ta sapulek ti ibagbaga ti padi a kapilya. Ay, alaek ti paltogko, ken agmaskaraak tapno awan makailasin kaniak. Ngem no madlawko a ti gunggona a nakatuon iti ulok ti almanen daydiay a ganggannaet, kudasekon. Mapanakon iti ibagbagana a kabalbalayan. Ita man pay a nakalukat ti gate ti rancho. Ken awan pay makita a guardia. Nagasattayo no awan ti guardia, boss. Nawayatayo a sumrek ken rummuar. Wen a. Ania? Sumrektayo kadin? Intayon. Kakaisuna nga awan ti agbambantay. Amangan no nakaturogda. Suertetayo, kakadua. Wen, boss. Agawaantayo. Sumrektayon. Ten, ten, ten. Ha? Ha? Boss! Bigla nagrikep ti gate apaman a nakastrektayo. Apayan? Adu metten ti rumkuas a nagtagiarmas. Oh! Ay, sus! Ha? Delikadotayo, kakadua! Ay, sus! Awan iti dakes kadakayo! Nakapaturong dagiti paltogmi kadakayo! Ay, sus! Ay, boss, kasano daytoyen? Ibabayo dagiti armasyo. Pannakabagikami ti linteg. Kua! Apo Pulis, pagsasaritaantayo daytoy. Mano kadi a gatad ti kayatyo? Payso dayta, Apo Pulis. Nalaka laeng a pagsasaritaan daytoy. Ibabayo ketdin ti armasyo. Ket dika agtignay iti dakes tapno awan ti mapasamak a rangek. Boss, kasanon? Nangngegmo kadi ti damag iti radio, Basang? Adda kita iti banio, nana. Ania kadi ti damag? Natiliw kano met dagiti managdakdakes. Ha? Karaman kadi ni Ramon? Saan a Karaman ti naganna iti imbagada, Basang. Sabali ngata a grupo ti nakikappenganna. Ti nasayaat, mapantanto idiay presinto, nana. Kitaenta no karaman ni Ramon. Ay, ala man ngarud, Basang. Kaduaannak a mapan iti ayan dagiti pulis. O sige, inkay ngarud agpellesen, ta mapantayo, nana. Adda nga agpayso kapilya ditoy. Ken adda bassit a kalapaw iti asideg. Masiripko ti ganggannaet babaen iti diding a bolo. Lampara ti silawna. Ket, ha? Pudno kadi ti makitkitak? Ni Jomar ti ganggannaet. Ha? Siripek ti ar-aramidenna. Ha? Agkarkararag. Idekketko ti lapayagko iti diding tapno mangngegko ti ikarkararagna. Diosko, ilisim koma ti gayyemko a ni Ramon iti aniaman a peggad. Silawam ti panunotna tapno agbalbaliw. Panawanna koman dagiti kakaduana, ket agsubli iti gimong. Sapay koma ta agkitakami. Napudno gayam ti gayyemko kaniak. Ibatik ti paltogko ditoy ruar. Ket sumrekak iti ayan ni Jomar. Ita. Lukatak ti ridaw ti kalapaw. Asinoka? Apay nga immunegka iti kalapawko? Siak daytoy, gayyem. Mailiwak unay kenka. Kunak no nalipatannak kas gayyem. Dika pulos malipatan, gayyem. Uray naginnadayuta, addaka latta ditoy pusok. Ngem, apay a sabali ti sinurotmo a dana, gayyem? Sumukoka laengen. Ngem ti mapaltoganka, agbalbaliwka koman, gayyem. Mapatgam kadi ti dawatko nga agbalbaliwkan, gayyem? Naladawen ti amin kaniak, gayyem. Maysaakon a wanted, ket saanen a maibabawi pay. Diak kayat ti maibalud. Ngem, imbag no makulong laeng a makitadaka. Ngem ti mapaltoganka, dead or alive ti orderda kenka, gayyem. Uray dead or alive, no saanak nga agpakita kadakuada, awan met laeng ti mapasamak. Pangaasim, sumukoka laengen. No sumukoka, awan ti makaala iti reward nga impatongda iti ulom. Ne, nagranata met ditoy kabakiran, gayyem. Sumalogak ita idiay patad, ta aramidek ti maudi nga ibagbagak. Isu a sumalogak, ta anawaenka koma iti planom nga aramiden. Ta imbagakon, naladawen ti amin para kaniak. Awan ti maladaw, basta agbabawika. Pakawanennaka ti Dios. Saanmo a liplipatan dagiti tallo a rumbeng a baliksem. Ket sidadaan ti Dios a mangpakawan kenka, basta napasnekka. Ania dayta a tallo a balikas? O, Diosko, pakawanennak. Dagita ti nabileg a baliksen ti maysa a managbasol. Ay, sige. Baliksekto inton madanon, gayyem. Saanmo koman nga itantan. Ita koman, gayyem, ditay ammo dagiti pasamak. Sige, gayyem. Umunaakon. Hi! Hi! Ya! Ya! Apay nga agburang-it metten ti kabalio ti gayyemko? Kasla adda kinabuteng ti kabaliona. Natinnag metten ti gayyemko iti rangkis. Innak kitaen! Dirasek! Lumabanka, gayyem! Napigsaka! Dimo liplipatan ti imbagak a tallo a nabileg a balikas, gayyem! Gayyem. Daradara ti ulom, Ramon. Diosko, dimo koma baybay-an toy gayyemko. Ramon, lumabanka! Diosko, pakawanennak. Ramon! Pangaasim, lumabanka! Agbiagka pay iti naunday tapno maipakitam ti panagbalbaliwmo. Awanen ni Ramon. Nagsalungayngayen ti gayyemko. Diosko, iti maudi nga anges ni Ramon, naibalikasna ti panagkiddawna iti pammakawanmo. Diosko, awatem koma toy gayyemko dita pagariam. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.